A Chaoimhe a Chara. Hey Chaoimhe conastá éidirn anseo agus inné rinne mé agus mo chóide Ceangail is Dathaigh. Ceapan go leis an am natáir. Bhí dí seán déirnach aus agus thahan sé go mórlam, bfu mé an sult as agus bhí sé go hionntach de chuirde a eáil a bheith páirteach agus a bheith ag leirt as Gaeilge is brala mé sin. Bé mo chuirde sa bhí seán seo. Seo ceanháin de na tíléine a dhearnmar agus tá ansásta leis. Rinne mé céircín. Os rud é gur éis sé do bhre lá chúpla láhin, níl is ag gach duine é sin ach bhí. So mar sin rinne mé tíléine dit agus bé mé ag seola é sin dit go luath. An bhfuil an tíléine seo ag tastal luath. Má tá an tíléine sin ag tastal luath, cur comment beag sios an sin agus cur mé gach anna misteach i musca agus puci mé chéan amháin amach agus an sin heolag mé an tíléine sin chuait. So thug mé go leor físne ar an lá agus bhí barbecue a gcuin freisin agus bhí just an lá go hálainn, bhí an aimseir go hálainn agus thain sé go mórlam. So bhí é sin an lá a bhí go inné, ag tanú go mór le de chéad fhí seán eile agus feic mé thuú an sin. Slán!